Każda fotografia przedstawia pewien moment, który już nigdy więcej się nie powtórzy. Lawa już nigdy nie będzie płynęła w tym samym miejscu, rzeka też nie będzie wpływała, światło zawsze będzie inne. My właśnie podczas tej podróży łapaliśmy te momenty i te momenty jakby świadczą o tym, że jest to bardzo wyjątkowe ujęcie i też trzeba wiedzieć, gdzie pojechać, aby te momenty zobaczyć.